سڵاتان لەبێت هاوڕێیان گروپ وەرک سێشنی حوتی مێتابۆلیزمتان بۆ باسەکەم کە لە دوو کەیستەدی پێکاتوە. کەیستەدی یەکەمیان هایپۆگلایسیمیا. The patient is a 5-year-old girl with a history of multiple hospitalization for hypoglycemia and metabolic acidosis on fasting. Patientێکمان هەیە کچە و 5 ساڵە، هیستری چەند جارێک داخڵبوونی لە نەخۆشخانە هەیە بەهۆی hypoglycemia and metabolic acidosis on fasting. On first admission to the hospital, the patient, age 6 months, was noted to be alert and of normal height and weight. لەیەکەم داخڵبوونی لە نەخۆشخانە کە ئەو کاتە تەمەنی 6 مانگ بووە، normal height و weight-ێکی هەبووە. Fasting, hypoglycemia and metabolic acidosis were readily elicited by an 8-hour overnight fast. Overnight fast-ێکی هەبووە کە 8 ساعت بووە. یەکسەر fasting, hypoglycemia و metabolic acidosis دەرکەوت و بەرز بوونەتەوە. The intravenous infusion of the glucose solution resulted in a rapid and complete recovery, and she was discharged without a specific diagnosis. Glucose solution کیان پێیا لە ڕێگەی IV-ەوە بۆیە نەخۆشەکەی یەکسەر و بە تەواوەتی چاک بووە و لە نەخۆشخانە دەرکرا بەبێ ئەوەی specific diagnosisێکی بۆ بکەن. Over the next few years, the patient was admitted several times for hypoglycemia and metabolic acidosis on fasting. لە ماوەی چەند ساڵی داهاتووە نەخۆشەکە چەند جارێک براوە بۆ نەخۆشخانە بەهۆی hypoglycemia و metabolic acidosis بەهۆی فاستینگەوە. لە یەکەم لە کۆتا ئەدمیشنی بۆ نەخۆشخانە specific diagnosis بۆ کراوە. Evaluation of the clinical problem. The evaluation of this patient's hypoglycemia and metabolic acidosis upon fasting demonstrates a method of clinical investigation based upon basic biochemical concepts and method. هەڵسەنگاندنی hypoglycemia و metabolic acidosis نەخۆشەکە لە ڕێگەی چەند clinical investigationێکەوە ئەبێ کە لەسەر چی بەندە لەسەر biochemical concept و مێثۆدەکان بەندە. One may investigate the metabolic acidosis or the hypoglycemia first. لەوانەیە یەکەم جار metabolic acidosis investigate بکەین دوای ئەو hypoglycemia، یانیش بەعکسەوە، بەڵام لێرەیە یەکەم جار hypoglycemia investigationi بۆ کراوە. پرسیاری A: What is hypoglycemia and what are its clinical signs? Hypoglycemia چیە و ساینەکانی چیە؟ hypoglycemia کەمبوونەوەی ڕێژەی شەکرە لە ناو خوێن بۆ 3 میلیمۆل یانیش کەمتر. clinical ساینەکانی چیە؟ slurred speech یان با بڵێن slow speech، blurry vision blurry vision بینینی تەڵخە بە یان لێڵە بێ، confusion سەر لێ شێوان یانیش can't think clearly ناتوانێت باشی بیر بکاتەوە، unusual behavior ڕەفتاری سەیرەکە، sweating لەگەڵ trembling لەرزین و ئاڕاقکردنەوە. پرسیاری B: What is metabolic acidosis? Metabolic acidosis is a condition in which there is too much acid in the body fluids that result from accumulation of ketoacids or because of the fail of removal enough acid. Metabolic acidosis conditionێکە کە کۆبوونەوەی ئەسیدە لە ناو body fluidەکانە بەهۆی کۆبوونەوەی زۆری کیتۆ ئەسیدەوە، یانیش ناتوانێت ئەم هەموو ئەسیدە بکرێتە دەرەوە لە لەشە، pH-ەکە کەمتر بێتەوە لە 7.35. پرسیاری C: Why investigate the hypoglycemia before investigating the acidosis? بۆچی hypoglycemia investigate دەکەین پێش ئەوەی investigate acidosis بکەین؟ لەبەرەوەی hypoglycemia is more dangerous. لەبەرەوەی hypoglycemia زیاتر ترسناکترە وەک لە metabolic acidosis. لە ماوەی نیو ساعتە ئەگە نەخۆشەکە چارەسەر نەکرێ ئەبێتە هۆی مردن. And to demonstrate that metabolic acidosis is caused by hypoglycemia. بۆی ئەوە پیشان بدەین کە ئایا metabolic acidosەکە بەهۆی hypoglycemiaوە ڕوویاوە یان نا، چونکە کاتێک کە metabolic acidosەکە بەهۆی hypoglycemiaوە ڕوویابێ کە توێتی hypoglycemiaمان کرد، metabolic acidosiش چارەسەرە بێ. What are the causes of hypoglycemia? کەوزەکانی hypoglycemia چیە؟ بەگشتی دوودانەیە. Impaired production of glucose یانیش excessive utilization of glucose، یانیش ئەوەیە production glucose کەمە یان بەکارهێنانی glucose زۆرە، و هۆکاری تریش وەکو taking too much insulin or diabetic medication، drinking alcohol، skipping meals بەباشی نان ناخوا، ئەلکۆلی زۆرەخوا، exercise زۆر زیاتر ئەکا، ئەمانەش هۆکارن بۆ دروستبوونی
hypoglycemia. پرسیاری دوای ئەوە how would you proceed to investigate biochemical basis of the patient's hypoglycemia? Answer this question before turning the page. چۆن investigationi hypoglycemiaکەی لەسەرچی لەسەر biochemical baseەکان پێشەوەی ئەم وەرەقەیە هەڵبێتەوە جوابی بەرەوە. بە سێ شێوە investigation بۆ hypoglycemiaکەین. یەکەمیان measuring metabolite گلوکۆزەکە measureەکەین. هۆرمۆن و ئەنزایم باشە هۆرمۆنەکان وەکو پلازما ئینسولین گلوکاگۆن کۆرتیزۆل لەگەڵ گرۆث هۆرمۆن و هەروەها گلوکۆز تۆلیرەنس تێستی بۆگەن کە ئەمیش ئەومان پیشانەیە کە بەکارهێنانی گلوکۆز چۆنە بزانین نۆرمەڵە یان نە. Clinical investigation of fasting hypoglycemia. Fasting hypoglycemia is caused either by an abnormality in one of the pathways of carbohydrate metabolism or by a defect in the control of these pathway. Fasting hypoglycemia بەهۆی چیەوە دروست دەبێت؟ بەهۆی abnormality لە pathwayەکانی carbohydrate metabolism ڕوئەیە یانیش ناتوانرێت کۆنترۆڵی ئەم pathwayە بکرێت بۆ یەک hypoglycemia دروست دەبێت. Either too much glucose is being used یان ئەوەیە گلوکۆزێکی زۆر بەکارهێنرێ یانیش ئەوەیە little glucose is being produced یانیش گلوکۆزێکی کەمتر بەرهەمەهێنرێ. An endocrine basis for the patient's problem was excluded on the basis of measurements of plasma insulin, glucagon, cortisol and growth hormone concentrations, all of which were within their reference ranges. کاتە endocrine basisi کێشەی پیشنتەکە یعنی hypoglycemia ئەکرێ کێشەکەی بەهۆی ئیندۆکراینەوە بێ باشە بۆیە endocrine factor لە کێشەی ئەم نەخۆشەیە لە ئەبین چونکە پلازما ئینسولین و گلوکاگۆن و کۆرتیزۆل و گرۆث هۆرمۆنی هەر هەمویان لە ڕفرەنس ڕێنجەکەی خۆیان نابوون يعني normal بون. A reasonable approach to establishing the nature and location of the patient's metabolic defect is first to follow the changes in blood metabolites during fasting and then to look at the changes in blood metabolites. A reasonable approach to establishing the nature and location of the patient's metabolic defect ڕێگایەکی باش بۆ ئەوەی نیچەر و لۆکیشنی metabolic defecti پیشنتەکە بزانین یەکەمیان ئەوەیە first to follow the changes in blood metabolites followی گۆڕانکاریەکانی blood metabolites بکەین لە کاتی fasting and then to look at the changes in blood metabolites following the ingestion of various substances. يعني كاتي كسكك لا فاستين عيا measurement metabolite بكين ودواي أوي كا ingestion various substances كي دوباره measurement metabolite بكين بوي بزاني normal يعني شنا response to fasting والله دانوي نخوشكي لكاتي fasting after several days on normal diet لدوي چند روزی ل normal diet child كلا ساعات هشتی وعروا كلا رجمي لك خواردوا اتناني نخواردوتو blood sample اللي ورجيراوا كبيني هر blood sample 4 ساعات بو analysis various metabolites كم كريزلتكي ام خشتيا blood metabolites كمان چيا glucose lactate pyruvate fatty acid و ketone body و pH كيا و concentration هريكي كان after fasting for 4 hours بيني هريكي كان 4 ساعات أجابين السبرسيارية كمان which results above reflect an abnormal response to fasting كامل لو ريزلتاني السلوى abnormal response هي بو fasting طبعا هرهمويان لبري جلوكوز و بي اتش هر دوشان دابازيون لاكتيت و بايروفيت و فاتي اسيد و كيتون بوديا كانش همويان برزبون توقع سيري بكين جلوكوز لچوار ساعت دوای فاستینگ پنجا دوای 8 ساعتك بو بچوار 12 ساعت بو بسه 16 ساعت 2.5 دوای بو بدو بره کمکات اگر سيري لاكتيت بكين ل4 ساعت لفاستين 0.5 ل8 ساعت بو بيك 12 ساعت 1.6 شانزە 2.4 24 کەواتە لاکتیت هەتا بەرەو 20 بڕوا بەرز بۆتەوە تەمان هەر چواریان ئەم ئەسیدانە چواریان بەرز بوونەتەوە بەڵام گلوکۆز دابازیەوە کەواتە ئەمەش ئەبنۆرمال ریسپۆنسە پێچەکەش ئەگەر سێری بکەین لە 4 ساعت دوای فاستینەکە 7.4 لێرە بۆ بە 7.25
پرسیاری F. What evidence is there in table 1 that glycogen metabolism in the patient is probably normal. چ بەڵگەیەک هەیە لە خشتەکەی سەرەوە کە ئەوە دەرەخات glycogen metabolism normal لەم patientەیە. The concentration of glucose was 4 after 8 hours. دوای concentration glucose لە دوای 8 ساعات 4. So this is resulted from catabolism of glycogen which consumed after 8 to 12 hours. ئەمەش بەهۆی چیەوە ڕێژەی گلوکۆز دوای 8 ساعت ڕێژەکەی 4 بەهۆی کاتابۆلیزمی گلایکۆجینەوەیە. پێش 12 ساعت یان با بڵین لە 12 ساعت ئەگەر ڕێژەی گلوکۆز لە 3 کەمتر بوو ئەو کاتە گلایکۆجین مێتابۆلیزم نەئاساییە. باشە کاتە بە ڕێژەی گلوکۆزەکە دیاریمان کرد کە گلایکۆجین مێتابۆلیزم ئابنۆرماڵە یان نۆرماڵە. تستی دوای ئەوە evaluation of glucose utilization بزانین هەڵسەنگاندن بۆ بەکارهێنانی گلوکۆزەکەین. The next step was to administer glucose 1 gram glucose per kilogram body weight orally after an 8-hour overnight fast and measure the concentration of glucose in the blood at the time of administration and at 13 minutes interval thereafter. کەواتە هەنگاوی دوای ئەوە چییە؟ گلوکۆزەین بە نەخۆشەکە لە ڕێگەی ئۆڕەڵەوە 1 گرام لە گلوکۆز per kilogram body weight یعنی ئەگەر نەخۆشەکە 25 بۆ نمونە کیلۆگرام بێ 25 گرام لە گلوکۆزی پێین. طبعا نەخۆشەکە 8 ساعات overnight فاستە باشە وتمان گلوکۆزەکەی پێین و مێژەرمنتی کۆنسنتریشنی گلوکۆزەکە ئەکەین لەو کاتەوەی کە سۆلیوشنەکەمان پێیاوە. دوای ئەوە مێژەرمنتەکەین 30 دقیقە باشە. This procedure is known as glucose tolerance test and the results of the test are given in below. Oral glucose tolerance test result کاتەمە ریزڵتەکەی وتمان 30 دقیقە مێژەرمنتی blood glucoseەکەی بۆکەین لەو کاتەوەی کە سۆلیوشنەکەی خواردووە. باشە گەسێریکی خشتەکە بکەین لە یەکەم کاتی کە سۆلیوشنەکەی خواردووە بڵد گلوکۆز کۆنسنتریشنەکەی چەنە 4 باشە. 30 دقیقە دوای بوو بە 5.4 ساعاتێک دوای ئەوە 90 دقیقە دوای ئەوە یان ساعت و نیوە دوایەوە 6 دوای 2 ساعت بۆتەوە بە 4. The results reflect those of normal glucose tolerance test. کاتە ریزڵتەکە باشە چیە نۆرماڵە with a peak value for glucose at 1 hour. کاتە peak value glucose لە ماوەی لە چ ماوەیەکە پیکی گلوکۆزمان هەیە لە ماوەی 1 ساعتەکەیە and return to the initial value by 2 hours. لە ماوەی 2 ساعتە گەڕاوەتەوە بۆ measurementa ئەسڵێکی خۆی. One can conclude from this data that the utilization and storage of glucose by the patient's tissues is normal and that the fasting hypoglycemia is probably due to defect in gluconeogenesis. کەواتە ئەم ریزڵتانەی سەر ئەومان بۆ دەرەخەکە بەکارهێنان و ستۆرێجی گلوکۆز نۆرمەڵە و کێشەی نییە بۆیە پێمانەڵێ کە فاستین هایپۆگلایسیمیاکە بەهۆی چیەوەیە بەهۆی دیفکتەوەی لە گلوکۆنیۆجێنسیسە. کاتە چۆن بزانین کە ئەم ریزڵتە نۆرمەڵە باشە ئەبێ خۆی پیک گلوکۆز کۆنسنتریشن لە بینی چیا بێ لە بینی 30 دقیقە و 6 دقیقەیە بێ کەواتە ئەگەر پیکمان هەبوو لەمێ ئەمە نۆرماڵە باشە. بەڵام لە هەمووی گرنگتر لەو گرنگتر چییە ئەبێ لەو کاتەوەی کە کەسەکە سۆلیوشنی خواردووە ڕێژەی گلوکۆزەکە هەمان ڕێژە بێ تا کۆتایی کە 2 ساعتەکەیەوە کەواتە لەو کاتەوەی کە سۆلیوشنەکەی خواردووە تا 2 ساعتەکە ئەبێ ئەم دوانە هات 4 و 4 ئەبێ ئەم دوانە وەکو یەک بن ئەو کاتە نۆرمەڵە. پرسیاریەکەمیان what is the reasoning behind the conclusion that glucose utilization and storage by the patient is normal. چ هۆکارێک گواو لێکا کە بڵێ utilization و storage glucose لەم patientەیان نۆرمەڵە. The peak value for glucose at 1 hour and return to the initial value by 2 hours. کاتە peak valueکە لە 1 ساعتایە و گەڕاوەتەوە بۆ initial valueکەی بە لە ماوەی 2 ساعتەکە. Describe the results you would expect for glucose tolerance test if glucose utilization were abnormally slow or fast.
کەواتە ئەو ریزڵتە دیسکرایب بکە ئەو ئەنجامە بڵێ کە تۆ پێشبینیەکەی کاتێکە گلوکۆز تۆلیرەنس تێستەکە بۆ گلوکۆز تۆلیرەنس تێستەکە if glucose utilization were abnormally slow or fast کاتێکە گلوکۆز utilization خاوە باشە یانیش خێرایە. So ئەگەر glucose utilization slow بێ باشە peak value of blood glucose would be higher and the blood glucose will return to the fasting value after 2 hours. ئەگەر glucose utilization خاو بێ peak value کە بەرزترە بێ باشە و blood glucose-ەکە ئەگەڕێتەوە بۆ initial value-ەکەی لە ماوەی 2 ساعتەکەیە باشە بەڵام ئەگەر خێرا بێ peak value of blood glucose would be lower and the blood glucose would return to the fasting value by before 2 hours. کەواتە ئەگەر utilization glucose خێراتر بێ peak value glucose کەمترە بێ باشە چونکە خۆی نۆرمالی 7 تا 7.8 نۆرماڵەکەی کەمترە بێ و بڵد گلوکۆزەکە پێش 2 ساعت ئەگەڕێتەوە بۆ initial value یعنی چی یعنی بۆ نمونە لە 90 دقیقەیە ئەبێتەوە بە 4 نەک لە 120 دقیقەیە. So this is a result of fast glucose utilization. Okay. دوای ئەوە evaluation of the gluconeogenesis. The ability of the patient's liver to produce glucose can be tested by giving the patient various gluconeogenic substrates orally 1 gram per kilogram body weight. توانای لیڤەری پێشنتەکە بۆ ئەوەی گلوکۆز دروست بکە ئەتوانین تێست بکەین لە ڕێگەی پێدانی gluconeogenic substrateەکان بە نەخۆشەکە orally after an 8-hour overnight fast and determining whether they are converted to glucose by measuring the blood glucose concentration. The results of these studies are given in below. کەواتە تۆ نەتوانین توانای لیڤەری پێشنتەکە تێست بکەین لە ڕێگەی پێدانی gluconeogenic substrateەکان orally پێشنتەکە overnight fastە چیمان پێیاوە گالاکتۆز و فرەکتۆز و گلیسرۆڵمان پێیاوە و مێژەرمنتی glucose concentrationەکەیەکەی بزانین نۆرمەڵە یاننا ئەمەش ریزڵتەکە normally after 8 hours of fasting gluconeogenesis becomes active. Normally دوای 8 ساعت لە fasting gluconeogenesis active بێ and any compound that could be converted to glucose would normally increase the blood glucose concentration. و هەر کۆمپاوندێک کە ئەکرێ بگۆڕدرێ بۆ گلوکۆز would normally increase the blood glucose concentration. کەواتە لەو ماوەیە ئەو مادانی کە ئەتوانرێ بگۆڕدرێ بۆ گلوکۆز ڕێژەی گلوکۆز بەرزەکەنەوە باشە. There would be an initial increase in glucose concentration and then return to normal values as the glucose is utilized. سەرەتا initial increase یەکمان هەیە لە glucose concentrationە باشە و دوای ئەوە ئەگەڕێتەوە بۆ normal valueەکانی لە بەرەوەی گلوکۆز بەکارهێنراوە. The response to galactose is normal. Response galactoseەکە نۆرمەڵە while the responses to fructose glycerol are abnormal and suggest that they are not converted to glucose. کەواتە ریسپۆنسی گالاکتۆزەکە نۆرمەڵە فرەکتۆز و گلیسرۆڵەکە ئەبنۆرمەڵە ئەمەش ئەوە دەرەخا کە فرەکتۆز و گلیسرۆڵەکە نەگۆڕدراوە بۆ گلوکۆز باشە گەسەیە خشتەکە بکەین لەو کاتەوەی کە سۆلیوشنەکەی پێدراوە باشە 30 دقیقە دوای ئەوە ساعتێ 2 ساعت دوای ئەوە. So this is blood glucose concentration in response to oral galactose fructose glycerol. کەواتە لەو کاتەوەی کە سۆلیوشنی گالاکتۆزەکەمان پێیاوە باشە ڕێژەی گلوکۆز لە خوێنە چەنە 4 کە فرەکتۆزمان پێیاوە چەنە 4 گلیسرۆڵمان پێیاوە ئەمیش 4 باشە. گالاکتۆزەکە لە دوای 2 ساعت ڕێژەکەی هەر 4 باشە بەڵام فرەکتۆز و گلیسرۆڵەکە ڕێژەکە لێرەیە 4 دوای 2 ساعت بۆ بە 3.6 گلیسرۆڵەکە 4 دوای 2 ساعت بۆ بە 3.6 کەواتە فرەکتۆز و گلیسرۆڵەکە چی ئەبنۆرماڵن باشە.
پرسیارەکەڵێکی ئەڵێ what do these results tell you about the location of any defect in the pathway of gluconeogenesis کاتە ئەم ریزڵتە چی بە تۆ ئەڵێ دەربارەی لۆکیشنی دیفکتەکە لە pathway gluconeogenesis کاتە کێشە چیە کێشە لە شوێنێکی gluconeogenesis هەیە So, since glucose utilization appears normal, the enzymes of the glycolysis are likely to be normal. Kata glucose utilization کێشەینە وەکو لەوەی پێشووترا سێرمان کرد وەکو ئەلە تێستەی ترا وتمان normal utilization glucose کاتە glycolysis کێشەینە normal باشە. Therefore, those enzymes of glycolysis that are involved in gluconeogenesis are likely to be normal. کاتە ئەو ئەنزایمانەی glycolysis کە بەشداریەکەن لە gluconeogenesis ئەبێ normal من باشە کەواتە ئەو ئەنزایمانە چین کە involved in the gluconeogenesis enzymes of glycolysis involved in gluconeogenesis are pyruvate carboxylase phosphoenol pyruvate carboxykinase fructose 1,6 bisphosphatase glucose 6 phosphatase کەواتی ئێستاین یەک بە یەک evaluate ئەم چوار ئەنزایماکەین بۆ بزانین دیفکت لە کامیانایە So, galactose can be converted to glucose. ئەها لێرە وتمان galactose-ەکە کێشەی نەبوو بۆیە convert کراوە بۆ glucose بۆیە glucose 6 phosphatase is normal کەواتە ئەم ئەنزایمەیان کێشەی نییە Fructose and glycerol enter gluconeogenesis after phosphoenol pyruvate and carboxykinase and pyruvate carboxylase. Fructose و glycerol بۆ ئەوەی بگۆڕدرێن بۆ glucose لە gluconeogenesis دوای ئیشی phosphoenol pyruvate carboxykinase و pyruvate carboxylase ئەچێتە ناو سایکلەکەەوە بۆیە ئەم دوو ئەنزایمەش کێشەی نابێ باشە and cannot be converted to glucose this suggests that fructose 1,6 bisphosphatase is defective کاتە دوای ئەم دوو ئەنزایمە هاتووەتە ناو gluconeogenesis بۆیە نەگۆڕدراوە بۆ glucose باشە کاتە کێشەکە لە چیایە لە fructose 1,6 bisphosphatase is defective کاتە کێشە لە چیایە لە fructose 1,6 bisphosphatase liver biopsy کاتە fasting hypoglycemia نەخۆشەکە کێشەکەی چی بوو کێشە لە ئەم ئەنزایمە بوو fructose 1,6 bisphosphatase liver biopsy بۆ نەخۆشەکە کراوە a liver biopsy was performed and the tissue was subjected to histological examination and enzyme assays liver biopsy لە نەخۆشەکە وەرگیرا و نێردراوە بۆ enzyme assay و examination enzyme assays revealed normal activities of the enzymes of glycogen metabolism enzyme assay-ەکە هاتوتەوە normal activity enzyme-ەکانی glycogen metabolism پیشانیاوە لەگەڵ glycolysis و deficiency of one of the enzymes involved in gluconeogenesis کەوتمان fructose 1,6 bisphosphatase باشە what is your specific diagnosis کەسەکە hypoglycemia هەیە how would you treat the patient چۆن treatment patient تاکەی avoiding fasting more than 4 hours نابێ ئەو کەسێک کە hypoglycemia هەیە کە طبعا هۆکاری hypoglycemia کەشی کێشەی ئەنزایمەکەی نابێ لە 4 ساعت زیاتر فاستینگی هەبێ یعنی بەبەردەوام بتوانێت شت بخوا and diet involved galactose and restriction of fructose ئەبێ دایەتێک بخوا کە galactose تیابێ و fructose restriction بێ باشە Case study دومیان Aram was born after a normal pregnancy. His mother noticed his large protuberant abdomen soon after birth. Aram normally لدایک بووە دایکی تێبینیەوەی کردووە کە ئابدۆمینی گەورەی و دەرپەڕیوە ڕێک دوای لەدایک بوونی During his early development he had frequent bouts of sweating, pallor and generalized weakness. لە ماوەی گەشەکردنی سەرەتای چەند جارێک سوێتین و پەیلەر و generalized weakness هەبووە which were relieved by feeding کە ئەو کاتێک کە شیر خواردووە ئەم سیمتمانی نەماوە when he was 1 year old he was examined in hospital کاتێک کە تەمەنی 1 ساڵ بوو لە هۆسپیتال examinationی بۆ کراوە his blood glucose after a 6-hour fast was found to be 2 millimole بڵد گلوکۆزەکەی دوای 6 ساعت لە فاستینگ 2 میلیمۆل بووە کە خۆی نۆرمال ڕێنجەکەی چەنە 3.5 بۆ 5.5 میلیمۆڵە
باشا and his blood fatty acids 1.6 مليمولا blood fatty acid كي چنه 1.6 مليمولا reference value كي چنه 0.3 بو 0.9 باشا liver biopsy was showed extensive deposition of glycogen which had a normal structure. liver biopsy هم بو کرد که glycogen کی زور لنا لیوریا هیو normal structure هی glycogen okay. پرسیاری یکم which tissues are involved in the storage of glycogen چه تیشویک من هی storage glycogen که liver و muscle. why was Aramis abdomen protuberant بۆچی ئەبدۆمینی ئارام دەرپەڕی بوو بەهۆی liver enlargement یان hepatomegaly بەهۆی accumulationێکی زۆری glycogenەوە بوو. how do you account for Aramis bouts of sweating, pallor and generalized weakness تۆ هۆکاری sweating و pallor و generalized weakness ئارام هۆکارەکەی چێ بڕایتۆ because of low glucose concentration also cortisol stress hormone increasing sweating بەهۆی کەمی glucose concentration و هەروەها cortisol کە stress hormone ئەکرێ هۆکارێک بێ بۆ زۆربوونی sweatingەکەی. what enzymes are involved in glycogen mobilization from the liver glycogenolysis. Does skeletal muscle have the same enzyme کاتەوە enzyme چیە کە involve کراوە لە glycogenolysis سێ ئەنزایممان هەیە باشە کە ئیشەکەن لە glycogenolysis glycogen phosphorylase phosphoglucomutase لەگەڵ glucose-6 phosphatase glucose-6 phosphatase تەنها لە لیڤەرە هەیە باشە لە skeletal muscle نییە. which enzyme is normally rate limiting for glycogenolysis چه ئەنزایمێک limiti rate glycogenolysis ئەکا glycogen phosphorylase. and how could you account for Aramis fasting hypoglycemia چۆن هۆکاری fasting hypoglycemia کی ئارام دیاریەکەی defect in glycogenolysis which leading to accumulation of glycogen and decreasing in concentration of glucose ئارام دیفکتی هەیە لە glycogenolysis کە وای کردو glycogenێکی زۆر accumulate ببێ و concentration glucose کەم ببێتەوە. which enzyme of glycogen metabolism is likely to be missing or defective in Aramis? Explain your answer. چه enzyme glycogen metabolism ئەکرێ کێشەیتیا بێ لە ئارامە explain بکەم. enzyme چیە glucose-6 phosphatase باشە is defective causing fasting hypoglycemia باشە and the above symptoms sweating, pallor and generalized weakness. ئەگەر glucose-6 phosphatase کەم بێ and defect لەو ئەنزایمەیە هەبێ ئەبێت هۆی fasting hypoglycemia لەگەڵ ئەو سیمتمانەی کە باس کراوە. بەڵام ئەگەر glycogen phosphorylase defecti هەبێت تەنها ئەبێت هۆی fasting hypoglycemia نابێتە هۆی ئەو سیمتمانەی سەرەوە بۆیە کێشەکەی ئارام لە چ ئەنزایمەکایە glucose-6 phosphatase. پرسیاری H how could you account for the raised fasting blood fatty acid concentration کاتەڵێ هۆکاری بەرز بوونەوەی fatty acid لەناو بڵەدەکەیە چییە؟ accumulation of glucose-6 phosphate will not be converted to glucose so it will metabolize to produce acetyl-CoA and this will convert to fatty acid. glucose-6 phosphate ناگۆڕێ بۆ glucose بۆیە ئەبێ بە acetyl-CoA و acetyl-CoA کەشە گۆڕێ بۆ چی بۆ fatty acid. so hypoglycemia stimulating lipolysis so this is a factor of increased fatty acids in the blood. ئەمەش کۆتایی ئەم سێشنە بوو هیوادارم سوودتان لێ بینی بن.